Polychain ve Binance Labs tarafından yatırım almış, üstelik hepimizin çokça duyduğu ZK gizlilik teknolojisini de kullanan Manta Network'ün ürünü MantaPay testnetine katılacağımız videodan herkese selamlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Çok az bir zamanımız var arkadaşlar. O yüzden hemen videodaki adımları uygulamayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak da kazanç fırsatlarından haberdar olabilirsiniz. Hazırsak testnet detaylarına başlayalım. Evet, öncelikle bir Polkadot CS cüzdanını bu site üzerinden kurmamız gerekiyor. Bu ve diğer kullanacağım bütün linkleri videonun açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Bu siteye eriştikten sonra buradaki Download for Chrome butonuna tıklıyorum. Ardından bizi web mağazasına yönlendiriyor. Buradan Chrome'a ekle deyip uzantıyı ekle diyorum ve kurulumun gerçekleşmesini bekleyeceğim. Eklentiyi kurduktan sonra tarayıcımdaki eklenti menüsüne gelip buradan Polkadot CS'yi seçiyorum arkadaşlar. Ardından buradaki artı butonuna tıklayarak bir tane hesap oluşturacağım. Burada diğer cüzdanlardan da alışkın olduğumuz gibi 12 hanelik cüzdan kurtarma kelimeleri karşımıza çıkıyor. Buradaki kelimeleri güvenli bir yere saklayalım ve kimseyle paylaşmayalım. Gizli kurtarma kelimeleri sayesinde cüzdan şifremizi unutsak bile istediğimiz zaman istediğimiz cihazdan cüzdanımıza erişebiliyoruz. Hemen buradaki Copy to Clipboard butonuna tıklayarak cüzdan kelimelerimi güvenli bir yere kaydediyorum. Ardından buradaki kutucuğa tik bırakıp Next Step diyorum. Açılan bölümde üst tarafta hangi ağda cüzdanı kullanmak istediğimizi seçebiliyoruz. Bunu Allow Use on Any Chain olarak bırakırsak Polkadot CS'nin desteklediği bütün ağlarda cüzdanı kullanabiliyoruz. Ardından ikinci boşluğa cüzdanıma vermek istediğim bir ismi yazıyorum. Bu herhangi bir şey olabilir. Son olarak da aşağıdaki boşluğa cüzdana giriş yaparken kullanacağım şifremi yazıyorum arkadaşlar. Ardından tekrardan şifremi yazmamı istiyor. Evet, şifreyi de belirledikten sonra Add the account with the generated seed diyerek devam ediyorum. Evet, şu anda aslında Polkadot CS cüzdanımın içinde bir tane hesap açmış oldum. Buradan sonra şimdi de gelin videonun devamında işimize yarayacak olan Manta Signer uygulamasını bilgisayarımıza indirelim. Bu sitede yine açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Buradaki Download Manta Signer butonuna tıklayarak indirilme işleminin tamamlanmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, kurulum işlemi gerçekleşti. Ardından burada tarayıcım güvenlik problemleri nedeniyle direkt kurmama izin vermiyor. Eğer bu tarz güvenlik problemlerinden çekiniyorsanız isterseniz kurmayabilirsiniz arkadaşlar. Ben kurulum yapmak için hemen sağındaki 3 noktaya tıklıyorum. Ardından sakla diyorum. Devamında daha fazla göster deyip yine de sakla seçeneğini tıklayarak kurulum dosyasına erişebiliyorum. Ardından dosyayı aç diyorum. Burada yine bir tane güvenlik uyarısı verdi. Ek bilgi butonuna tıklayarak yine de çalıştır diyerek kurulumu yapmaya başlayacağım. Ardından next diyorum. Tekrar next dedim. Install diyerek kurulumun gerçekleşmesini bekleyeceğim. Evet diyorum. Kurulumumuz gerçekleşti arkadaşlar. Ardından buradaki kutucuğa tik bırakarak finish diyorum. Evet, finish dedikten sonra burada karşımıza cüzdan oluşturma seçeneği çıkıyor. Create New Wallet diyerek bir tane cüzdan oluşturacağım. Cüzdan şifremi belirliyorum. Ardından next dedim. Şimdi karşımıza burada yine Manta Signer cüzdanı içinde 12 hanelik kurtarma kelimeleri çıkıyor arkadaşlar. Yine bunu da güvenli bir yere kaydedelim. Buradan kopyalayabilirsiniz. Ardından next diyerek devam ediyorum. Şimdi az önceki kurtarma kelimelerini sırasıyla girmemi istiyor benden. Cüzdan kelimelerimi de bu kısımdan seçtikten sonra confirm diyerek onaylıyorum. Evet, şu anda tamamen oluşturduk. Finish diyorum. Ardından şifremi girip cüzdanıma erişeceğim. Unlock diyerek cüzdanımı açıyorum arkadaşlar. Şu anlık Manta Signer üzerinde yapmamız gereken işlemler bu kadar. Bir de start diyelim. Evet, artık kullanıma hazır bir şekildeyiz. Kurulumu da yaptıktan sonra MantaPay test edeceğimiz Dolphin testnet sayfasına erişiyorum. Ardından sağ üstten Connect Wallet diyerek biz Polkadot CS'yi kurmuştuk. Connect diyerek Polkadot cüzdanımı bağlıyorum. İzin verdim. Şimdi sıra geldi platformu test etmek için test tokenlarını almaya. Öncelikle buradan tekrardan Polkadot cüzdanıma geliyorum. Buradaki butona tıklayarak cüzdan adresimi kopyalıyorum. Testnet tokenlarını Discord sunucuları üzerinden almamız gerekiyor. Siz de isterseniz buradaki 3 noktaya tıklayarak ardından buradaki Discord butonuna tıklayıp Discord sunucularına katılabilirsiniz. Hemen Discord'a geçiş yapalım. Evet, Discord sunucularına geldikten sonra buradaki MantaPay V3 Faucet kanalına geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada testnet tokenları almak için /gimme komutuna giriyorum. Ardından alabileceğimiz 4 tane farklı test token'ı çıkıyor arkadaşlar. Burada DOL, KSM, KAR ve Mover olarak seçenekler var. DOL, KSM ve KAR'ı
az önce kopyaladığım Polkadot cüzdan adresimle alabiliyorum. Ama Mover token almak isterseniz buna MetaMask cüzdanınızı girmeniz gerekecek. Örneğin /gimi yazdıktan sonra tire bırakıp almak istediğim token da olsa buradan direkt de seçebilirim aslında. Seçtim, ardından az önce kopyaladığım cüzdan adresimi giriyorum ve enter diyerek tokenlarımın gelmesini bekleyeceğim. Şu anda işlemimi sıraya aldığını söylüyor. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi DOL tokenlarınızın gelip gelmediğini Manta'nın sitesinden görüntüleyebiliyorsunuz. Şu anda 2000 tane DOL token göndermişler. İsterseniz Discord sunucularından yine /gimi komutunu yazarak diğer tokenları da alabilirsiniz. Ben hemen bunları da aynı şekilde alıp devam edeceğim. Evet arkadaşlar, test tokenlarımı aldım. Tekrardan siteye geldim. Siteye geldikten sonra önce buradaki bridge kısmından diğer aldığım tokenları Dolphin ağına aktaracağım. Öncelikle ortadaki sembole tıklıyorum. Ardından sol tarafta Kusama, sağ tarafta Dolphin seçili. Yani Kusama tarafındaki tokenlarımı Dolphin'e aktaracağım anlamına geliyor bu da. Ardından aşağıya ne kadarlık token göndermek istediğimi seçiyorum. 10 tane token'ım var. Bunun 8'ini göndereyim. 8 yazdıktan sonra submitliyorum. Ardından Polkadot üzerindeki şifremi yazmamı istiyor. Altındaki kutucuğu tıklarsanız 15 dakika boyunca şifrenizi kayıtlı tutuyor arkadaşlar. Sign the transaction diyorum. Transaction'ım gerçekleşti arkadaşlar. Kusamalarım Dolphin'e çevrildi. Aynı işlemi Karura için de yapalım. Burada da yine 10 tane gelmişti. 8 tanesini gönderelim. Submitliyorum. Ardından işlemi onaylıyorum. Evet, Karura tokenlarımı da Dolphin'e aktarmış oldum. İsterseniz buradaki Moonriver'ı da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Moonriver'a tıkladıktan sonra önce MetaMask cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Ardından buradaki Get adres butonuna tıklarsanız Polkadot cüzdan adresinizi yapıştıracak direkt. Yine aynı şekilde ne kadar göndermek istediğinizi seçip ardından submit derseniz onlar da Dolphin'e geçecektir. Buradaki işlemleri de tekrar Dolphin ve diğer ağlar arasında gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen biz ZK Transact kısmına geçelim ve swap işlemlerini yapmaya başlayalım. Bu kısımda da videonun uzamaması için sadece DOL token üzerinden göstereceğim ama siz isterseniz burada aynı işlemleri elinizdeki diğer tokenlar için de yapabilirsiniz. Yukarıda DOL seçiliyken gördüğünüz gibi buradaki public tokenları private'a aktarmak istediğimi seçmiş oluyorum. Yukarıdaki kısma ne kadarlık DOL'u çevirmek istediğimi yazacağım. Örneğin 100 tanesini çevirelim. 100 tane ZK DOL alacakmışım. To private diyerek ardından cüzdanımda onay vereceğim. Sign the transaction diyorum. Az önce işlemi yaparken hata vermesine rağmen ZK DOL tarafına balansım geçti arkadaşlar. Bu işlemi tekrardan yapalım birlikte. Yine 100 tane DOL'u private tarafına aktarayım. To private diyorum. Ardından sign the transaction diyorum. İşlem onaylanınca yapmamız gereken önemli bir işlem var arkadaşlar. Onaylanmasını bekliyorum şu anda. Evet, işlem onayının altındaki V1 Explorer butonuna tıklayalım ve bu sekme yan sekmede kalsın arkadaşlar. Tekrardan Manta Dep'e dönelim. Buradan şimdi bu işlemin tam tersini bir kere daha yapacağım. Bu sefer de private tarafındaki DOL tokenlarımı public tarafına aktaracağım. Yine yukarıda 100 adet ZK DOL token seçili. Şimdi buradan to public diyorum. Ardından burada ZK tarafından çevirdiğimiz için az önce kurduğumuz Manta Signer'dan onay vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Manta Signer direkt olarak açılıyor zaten. Şifre kısmına cüzdan şifremi yazıyorum. Cüzdan şifremi yazdıktan sonra authorize diyerek işlemi onaylıyorum. Tekrardan şimdi Polkadot CS tarafındaki cüzdan onayını istiyor. Sign the transaction diyorum. Evet, buradaki işlem de onaylandıktan sonra yine aşağısındaki V1 Explorer butonuna tıklıyorum ve bu da yan sekmede kalabilir arkadaşlar. Yine buradaki swap işlemini de private ve public arasında tekrar deneyebilirsiniz. Yine söylediğim gibi diğer tokenlarda da aynı swap işlemini gerçekleştirebilirsiniz. İşlemler Dep tarafında bu kadar arkadaşlar. Şimdi doldurmamız gereken bir tane Gleam formu var. Hemen buna geldim. Gördüğünüz gibi burada yukarıda yapmamız gereken Twitter, Telegram ve Discord görevleri yer alıyor. Bunları hemen hızlı bir şekilde yapacağım. Örneğin buradaki ilk görevin üzerine tıklarsanız buradaki follow butonuna tıklayarak direkt sizi Twitter'a yönlendiriyor olacak. Buradan follow diyerek tekrardan Gleam'e dönelim. Buraya takip ettiğimiz Twitter hesabının kullanıcı adını istiyor bizlerden. Bunu yazıp devam edeceğim. Ardından continue diyorum ve işlemim onaylandı arkadaşlar. Diğerlerini de hızlı bir şekilde yapıp devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sosyal medya görevlerini tamamladım. Sonraki soruda da Calamari cüzdan adresimi girmemi istiyor ve cüzdan adresinin başı D ile başlıyormuş. Hemen Polkadot cüzdanımı açıyorum. Burada gördüğünüz gibi başta benim cüzdan adresim 5G ile başlıyor. Bunu değiştirmek için ayarlar sembolüne tıklıyorum. Ardından aşağıdaki Display Address Format for seçeneğinin altındaki
sütuna tıklayarak buradan aşağıya inip Calamari'yi seçiyorum ve gördüğünüz gibi cüzdan adresim değişmiş bir halde. Bunu buradan kopyalayarak ardından tekrardan Gleam'e dönüyorum. Buraya yapıştırıyorum. Continue diyorum ve işlemim onaylandı. Şimdi sıra geldi. Az önce işlem bittikten sonra V1 Explorer linklerine tıklamıştık. Şimdi o linkleri buradaki iki göreve girmemiz gerekiyor arkadaşlar. İlk olarak to private, yani ilk yaptığımız işlemin Explorer üzerindeki linkini buraya yapıştıracağım. Hemen linki kopyalıyorum. Ardından Gleam görevine tekrardan döndüm. Artı butonuna bastım. Buradaki kutucuğa yapıştırıp continue diyerek işlemi tamamlıyorum. Sonrasında da private taraftan public tarafa attığım işlemin URL'sini kopyalıyorum. Sonraki göreve tıklayıp buraya yapıştırıyorum. Ardından continue diyerek devam ediyorum. Son görevde de buradaki formu doldurmamızı istiyor arkadaşlar. Manta Pay Test Et butonuna tıklıyorum ve karşımıza birçok sorunun çıkacağı bir tane anket geliyor. Buraya Let's Go diyerek devam ediyorum arkadaşlar. Burada ilk olarak kriptodaki rolümüzü soruyor. Buradan Investor'ı seçip devam ediyorum. Ardından bizlerden e-mail adresimizi yazmamızı istiyor. Ben formun belirli bir kısmını önceden doldurduğum için direkt dolu olarak geliyor e-mail adresim. OK diyerek devam ediyorum. Ardından şur diyorum. Burada da hangi işletim sistemini kullandığımızı soruyor bizlerden. OK diyerek devam ediyorum. Burada da testnet'i hangi tarayıcı üzerinden denediğimizi soruyor. Ben Microsoft Edge üzerinden kullandığım için önce adres'i seçmiştim. Ardından Microsoft Edge yazdım. Buraya da OK diyorum. Şimdi buradaki soruda da Dolphin cüzdan adresimizi istiyor arkadaşlar. Polkadot cüzdanımı açıyorum. Burada gördüğünüz gibi az önce biz Calamari Network'e cüzdanımızı geçirmiştik. Şimdi tekrardan bunu değiştirmemiz gerekiyor. Ayarlar sembolüne tıkladım. Display adres bölümünün altındaki sütuna tıklıyorum ve bunu tekrardan substrate şeklinde değiştiriyorum. Burada gördüğünüz gibi cüzdan adresimiz değişti arkadaşlar. 5G ile başlayan cüzdan adresimi kopyalıyorum. Ardından buraya girerek OK deyip devam ediyorum. Sonrasında da testnet'i beğenip beğenmediğimizi soruyor. Buradan sonrasına devam etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü video gereğinden fazla bir şekilde uzuyor. Buradaki soruları Google çeviriyi kullanarak önce Türkçe'ye çevirip sonra cevaplayabilirsiniz. Takıldığınız bir yer olursa da muhakkak yorumlar kısmından bize sormayı unutmayın. Buradaki formu bitirdikten sonra tekrar Gleam formuna dönebilirsiniz arkadaşlar. Burada da formda bizden istediği e-mail adresini tekrardan buradaki boşluğa yazıyoruz. E-mail adresimi de yazdıktan sonra continue deyip onayımı verdim arkadaşlar ve gördüğünüz gibi tüm görevlerim yapıldı bir şekilde karşıma çıkıyor. Artık burada yapmamız gereken herhangi bir şey kalmadı. Formun kapanmasına 2 günlük bir süre kalmış. Bu formu doldurmak oldukça önemli arkadaşlar. Testnet'i kullansanız bile bu formu doldurmadığınız takdirde airdrop'tan faydalanma şansınız oldukça azalacak. O yüzden bunu doldurmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Biraz fazla uğraş isteyen bir testnetti. Fakat emek istemesi airdrop'tan faydalanma şansımızı artıracaktır. Testnet tarafındaki swap işlemini de tekrar yapmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum bırakırsanız harika olur. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.